C'est ça qui est ça pas mal. Oui. Toi? Ah, ben oui, là. Puis peut-être que vous me montrer comment poser le poids, toi. J'aime son chandail, il y a comme de la broderie dessus, mais c'est un tie-dye. Oui, c'est facile. Moi, je fais ça, oui. Ah ben. Ben, j'ai tout fait, juste à faire la mettre. C'est de la tresser, il y a tout le monde qui est compliqué. Moi, je l'ai fait. Bon, il y a des tressés, c'est de la même manière que tu l'as fait. Après ça, tu leur têtes en faisant une sauce. Ah, oui, là, tu laisseras des condamnés, tu vas gagner, là, je vais faire. Oui, Ah ben bien joué les amis. C'était chouette. Hein? C'était chouette.